Hello friends, welcome back my YouTube channel. Pini nang litum hana paklang ponjia video bangke nang litum thek pon lopo jongsi lang me sen plan niliphan light na pinot lapen lang noda pore dis light na pinot la sinang litum han nili pini video nang wan pike lalo nili ba rialong ku pima ke do asom si pini nang litum hana paklang ponji la si mo kelang me kelang no stami niliphan ko men nang thaning non la si tot ante non bang video le lang pon philo na hello jirpi tum pini nang litum hanang paklang pon video ke la lang me lang no po face tami nili channel phan akimi lang pon tong nili channel phan subscribe thala pen nang litum nang jirpi la pen nang ni don nang ra phan ke share bang teng ni igrinon la hello jirpi tum neli nang litum phan mesen videos tami nang 1 athema non lang no da post tami nili ka bor ilang la si bor ibom pen nang litum phan mesen na videos tami nang litum phanang 1 pg lasi chong hong chipaning dingoi day don marlie tu